Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ila hadrati Syekh Muhammad Samman Al-Madani, ila hadrati Syekh Hasan Abdullah Banjari, ila hadrati Syekh Hasan Anwar bin Ismail Al-Banjari, ila hadrati Syekh Sarwani Abdul Banjari, ila hadrati Syekh Abu Amin Badal Al-Banjari, wa li masyayikhina wa muallimina wa azwajihim wa dzurriyyatihim, Allah yaghfir lahum wa yarhamhum wa ila darajatin fil jannah, wa yanfa'una bi atharihim wa anwarihim wa ulumihim fid dini wa dunya wal akhirah, ila hadrati abina wa ummina, wa li ammina wa li ammatina, wa li khalina wa li khalatina, wa li ajdadina wa li jaddatina, wa ila arwahi jami'i bala, anfusina wal muslimin, Allah yaghfir lahum wa yarhamhum, wa ila darajatin fil jannah, wa ala niyatina, Allah yunawwir qulubana wa qawalibana wal huda wat tuqa wal afaf wal ghina wal mauta alal Islam bila mihnatin wala imtihanin bi jahi sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Halaman 130. Dan tiada sampai engkau kepada nang demikian itu kemarian. Artinya tiga jalan, melainkan dengan sebab hati ikam ta'aluk atau berhubung dengan sesuatu nang membagi hatimu dan menuduh dirimu hingga engkau keluar daripada dirimu itu. Dan ada sampai engkau kepada itu dengan salah satu daripada nang ampat perkara. Apabila ikam kawa di sini kamarian nang tiga itu dijalani. Pertama, jalan abid. Jalan abid itu inya apabila baamal sesuai ilmu nang inya ketahui. Artinya, inya baamal sesuai ilmu itu kadudukan urang abid. Contoh, apabila baudu nya tahu, syaratnya tahu, rukunnya tahu, nah itu ngarannya ilmu. Imbah itu pulang amalnya, inya pada waktu belajar baudu dipraktekakan oleh urang nang malajari, itu ngarannya anu guru ilmu dan guru amal. Nah, ini kadudukan abid. Nang kadua, jar sidin pulang, ada jua urang kadudukannya itu kamarian selain pada abid adalah apa ngarannya itu? Murid, urang nang bakahandak akhirat, hatinya manggawi gawian, contoh ibadah atau baamal atau lain sebagainya, tapi hatinya setiap kali inya baapa-apa, inya manjaga hati supaya pada waktu baapa-apa tadi di dalam hatinya kadada timbul panyakit hati atau maksiat hati. Contoh, pada waktu baudu tadi. Nah, pada waktu baudu, inya manjaga hatinya supaya pada waktu baudu tadi kadada timbul panyakit seperti sombong, takabur, dan lain sebagainya. Jadi orang nang apa, pangkat kedua, urang nang batital murid ini sudah berbeda dengan orang nang batital abid. Kalau abid tadi, inya baamal, luarnya inya baamal, dalamnya atau hatinya sambil baamal, hatinya sambil maingatakan ilmu. Artinya luarnya baamal atau baibadah atau bagawi, tapi hatinya baikut lawan ilmu nang inya tahu. Contoh baudu tadi, baudu ada berapa, baitu pulang rukunnya berapa, syaratnya berapa, tahu nah. Baitu pulang di dalam hatinya inya maingatakan akan praktek dari urang nang malajari baudu tadi. Nah, itu ngarannya baikut lawan ilmu, luar baikut lawan ilmu, dalamnya baikut lawan ilmu jua. Ini kadudukan urang abid ini. Kalau urang murid, kadudukannya luarnya baibadah, tapi hatinya kada baikut lagi lawan ilmu, tapi gawian luarnya bujur, sudah bujur. Ikam kada kawa maka murid. maulid apabila kada melewati makam abid. Itu tuh. Kalau ikam umpamanya luarnya bewudu, tapi dalam hati ikam nih menjaga hati, sedangkan ikam syarat wudu kada tahu, rukun wudu kada tahu, nah, belum belajar. Jadi tingkatannya dulu, tingkatan pertama beguru, urang beguru itu tingkatannya jadi abid dulu. Hanyar kena setiap kalinya bewudu atau begawi ibadah, nang diingat, nang dianu oleh hatinya bukan ilmu lagi, tapi menjaga hati setiap apa-apa supaya jangan timbul maksiat. Ini urang nang kadudukan di murid. Kalau urang kadudukan di abid tadi beda. Beguru ilmu luarnya beguru, ilmu hatinya beguru. Artinya iya tadi, bewudu aja praktek mitihi lawan gurunya. Betu pulang tahu rukun syarat. Hari itu nang dituruti, nang dalam hati pulang urang abidnya mengatakan, oh ini wudu ini kaya ini, oh wudu ini nang kaya ini, ini basuh muha kaya ini, basuh tangan kaya ini, sambil mengatakan ilmu sambil bewudu. Ini kadudukan urang abid. Kalau urang kadudukan murid, luarnya nang kaya urang abid beribadah, tapi hatinya nang dijaganya supaya jangan timbul penyakit. Kada baingkut ilmu lagi. Kalau urang murid ini kada baingkut lawan ilmu hatinya. Kenapa? Ilmu sudah kebiasaan inya. Anggap di abid aja tadi. 4 tahun di situ, berarti sudah kebiasaan inya. Naik dari abid ke murid, tinggal mengubah nang di dalam. Mun sorang, kita nana luarnya balum, dalamnya jauh. Apa, mengatakan hati nana, menjaga hati. Terkadang kaya ini, ikam baca Quran aja terkadang apa nang ikam baca di luar balum bujur. Balum lagi pulang ikam pada waktu membaca Al-Quran, terkadang hati dan ingatan ikam bukan kepada Al-Quran. Ada nang kosong lalu hati, muntung membaca, sudah membaca di tahu huruf, sudah tahu huruf, bacaan huruf-hurufnya, hatinya pulang kada ingat. Kalau urang abid, luarnya sesuai ilmu inya belajar, hatinya ingat, ini huruf ini, ini huruf ini. Jadi sambil membaca Quran tuh hatinya kada keluar dari Al-Quran tadi. Kalau kita ya lah, handak langsung abid atau langsung murid, kada kawa. Luarnya aja, amal luar aja belum. Bang membedakan huruf alif, huruf ain, huruf shin, itu hanya sekadar mengetahui, belum menyambung, menyambung Yasin, wal Qur'anil Hakim, belum lagi entah. Sambil membaca muntung, hati mengatakan, oh ini huruf waw, ini huruf ya, oh ini huruf sin. Jadi pada waktu baca Al-Quran itu, hati pun kada kalah lain. Nah, itu ngarannya inni wajjahtu wajhiya lilladzi. Jadi baamal tu sesuai apa nang ditunjuk. Orang baca Quran, hatinya Quran jua. Nah, ini kadudukan orang abid. Orang abid ini luarnya beribadah, luarnya bagawi, hatinya mengingat lawan ilmu nang digawi. Kada kosong. Kalau orang murid tadi, inya sudah di atas pada abid, di atas pada abid. Jadi inya luarnya sudah melalui abid, hatinya kada lagi mengikut dua ilmu, tapi bacaannya bujur, apanya bujur, wudunya bujur, sembahyangnya bujur, apanya bujur, sudah lain apanya bujur. Tapi nang dijaganya adalah hati. Setiap kali apa-apa kada boleh lupa atau kada boleh ada penyakit. Ini orang murid. Kalau orang arif beda lagi. Kalau orang arif ini di atas pada si titel murid. Nah, jadi abid, murid, arif. Arif ini di atas, di atas lagi. Apabila sudah orang melalui murid, berarti hatinya barasih dah, kada lagi dah. Apabila barasih sudah hatinya, setiap kali orang arif ini beribadah, setiap kali luarnya beribadah, setiap kali luarnya beramal, hatinya selalu wajjahtu lillah. Yang diingatnya adalah Allah. Allah, kada baikut jua ilmu lagi di hatinya. Hatinya kada baikut lawan ilmu, kada mengatakan ilmu lagi. Hatinya pulang kan anu, apa, awaknya baamal, hatinya kada mengatakan ilmu lagi. Awaknya pulang baamal, hatinya kada menjaga daripada penyakit-penyakit. Tapi setiap kali baamal, nang diingatnya adalah bantuan Allah. Berarti barasih sudah. Apabila kita aja nih, makam abid aja, makam abid aja nah, alih banar. Baca Quran, hurufnya banyak tabahurup, banyak salah, balum lagi luarnya banyak salah, hatinya pulang pada waktu baca Al-Quran, hatinya ke mana-mana kah, kada ke Al-Quran. Ada orang baca Quran itu, kalau makam abid ini, baca Quran inya, hatinya ingat lawan dibaca. Bang membaca Yasin, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Muntung membaca, hatinya ingat. Ini huruf alif, ini huruf ain, ini huruf waw, ini huruf dal, ini huruf alif lam, alif lam qamariyah, ini huruf shin. Cara bacanya nang kaya ini. Nah, hanya baca itu makam abidnya tuh. Lawasnya tuh manahun-nahun, Yasin, huruf ya, huruf sin dalam pikiran. Wal Qur'anil Hakim, huruf waw, anu, huruf alif lam qamariyah. Qaf, huruf qaf, ra, huruf ra, huruf alif, huruf nun. Wal Qur'anil Hakim, alif lam qamariyah pulang. Anu, huruf kaf, kaf, kaf halus, huruf ra, anu, huruf ya, huruf mim. Sambil baca itu. Jadi hati itu kada ke mana-mana. Jadi urang kada kawa makam murid apabila balum makam abid. Urang kada kawa makam arif kecuali sudah melalui makam murid, dan urang kada kawa melalui makam murid kecuali sudah melewati makam abid. Itu urang tuh. Orang arif kamarin itu sejak awaknya baibadah, setiap kali inya baibadah ataupun setiap kali baamal, dari ujung batis dan sampai ujung rambutnya, inya selalu maingat akan bantuan Allah. Itu aja. Ini orang yang sudah duduk di makam arif. Lawasnya jakanya umur 100 tahun tuh kita tah. Makam abid ini dari umur setahun sampai 30 tahun tuh. 30 tahun ya itu aja. Itu pulang 30 tahun sampai 60 makam abid. Makam murid beribadah sambil menjaga hati supaya jangan ada. Umpama beribadah di rumah, beribadah sorangan, beribadah di hadapan orang banyak supaya jangan ada penyakit. Itu pulang dari 60 ke 100, 40 tahun pulang, makam arif nanti. 40 kada sudah. Makam murid itu membersih hati. Makam amal marikitakan ilmu, menyatuakan antara ilmu dan amal. Jadi baamal tuh kada ngayabang, itu makam murid, makam abid dulu tuh. Makanya orang belajar baca Quran dah, pasti membaca dahulu, membaca dahulu, membaca, membaca lawan mulut, membujurakan ini huruf ini, huruf ini, ini kayak ini bunyinya, ini kayak ini bunyinya. Setahun lebih nanti. Belum lagi hukumnya, ini hukumnya, hukum hijaiyah tamu ini, ini hukum hijaiyah tamu ini. Belum lagi nanti hanya sekadar tahu, hanya sekadar tahu aja nanti, belum mengamalkan lagi, mengamalkan ya pada waktu baca Quran kena. Sambil mulut membaca sesuai huruf, sesuai ilmu hukum-hukumnya, hati pulang maingat, oh ini huruf ini, oh ini huruf ini, oh ini huruf ini. Jadi pada waktu baca Quran tuh pikiran dan hati kada kalah, kada takaluar. Apabila sudah kawa neta, hanya makam murid. Makam murid ini luarnya nang kaya abid, apa-apa sudah bujur. Lalu hatinya pulang dijaganya setiap kali beramal, contoh baca Quran, pada waktu sendirian atau di hadapan orang banyak dijaganya neta, supaya jangan timbul banyak penyakit. Penyakit ini ada maksiat, maksiat batin ngarannya, seperti ujub, takabur, sum'ah, riya, neta. Itu dah dijaga 30 tahun neta. Hari-hari imbah sudah kawa kada mau, kada ada bagalatik dan kada babulilik lagi, hanyar makam arif. 30 tahun tuh, 24 jam tuh kaya itu aja. Baamal, baibadah, bagawi, awak nah. Mata kijip-kijip, talinga apa nang didangar, rambut bagarak, pinggang bagarak, batis bagarak. Inya selalu ingat lawan bantuan Allah. Ini urang kadudukan di arif. Hanya ingatannya kada lagi awaknya baibadah, awaknya baamal, tapi hatinya selalu maingat akan bantuan Allah. Inya sudah barasih hatinya. Apabila sudah barasih, mambarasihi hati tadi kadudukannya di murid tadi. Kadudukan murid itu pembersihan hati 30 tahun itu, supaya jangan ada lagi di situ penyakit tuh. Kalau sudah barasih, lalu kawa maingat lawan Allah, itu arif. Dan niscaya tiada sampai engkau kepada demikian itu, melainkan dengan sebab hati ikam ta'alluq dengan membagi hatimu dan menuduh dirimu, hingga engkau keluar daripada dirimu, dan adalah engkau sampai kepada nang demikian itu dengan salah satu daripada empat perkara. Apabila sudah kawa nang tiga tadi, maka Allah maandak di dalam hati ikam nurun atau cahaya yang ditaruhkan oleh Allah di dalam hatimu dengan tiada wasitah, kada baparantaraan lagi apabila sudah kawa lolos. Jadi nang tiga tadi, makam murid, makam abid, makam arif. Ini tiga-tiganya masih memerlukan perantara. Perantaranya siapa? Seorang guru. Apabila lolos tiga, nang ketiga ini, maka Allah memberikan pengetahuan atau cahaya di dalam hati ikam, ditaruh oleh Allah cahaya dan pengetahuan tadi dengan ketiadaan perantara. Arti kada perantara ini ya ilmu ladunnya langsung dari Allah, kada melalui guru lagi, tapi tingkatannya melalui tiga tingkat itu tadi. Jakanya umur 100 dah, di arif aja mati, belum lagi, balum lagi dapat ilmu ladun, aduh, ini mati dah. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Iqra. Ada tuh. Makam urang abid, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Rasulullah pada waktu di Gua Hira disuruh oleh malaikat Jibril untuk membaca. Bacalah olehmu, wahai Muhammad, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, dengan namamu nang menciptakan dirimu. Apa jar Rasulullah? Ma ana biqari, aku kada bisa membaca. Nah, itu kadudukan urang abid. Ada gurunya Rasulullah, gurunya Nabi, Rasulullah, gurunya Jibril. Lalu dibimbing sampai Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, pelajari menulis, 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Imbah sudah nang itu dilajari dari nang baguru, diamalkan tadi, diamalkan, lalu selesai daripada itu, lalu Allah 'allamal insana ma lam ya'lam. Sisanya kena Allah pulang nang langsung melajari. 'Allamal insana ma lam ya'lam, dan Allah nang memberikan pengetahuan akan kepada manusia daripada sesuatu nang inya kada tahu. Artinya kada baperan-peran lagi, tapi harus melalui tiga syarat ini tadi dulu. Makam abid dulu, makam murid dulu, makam arif pulang. Hanyar Tuhan memberi itu, anu, atainahu min ladunka ilma. Itu ngarannya ilmu Allah, mempunyai Allah itu langsung memberi kena. Itu ngarannya ilmu laduni dari Allah, langsung Allah kan, kada berperantara. Tapi sebelumnya itu berperantara terus dulu. Umpama umur 100 tadi, ke 100 tahun ini berperantara, makam abid baguru, Sambil baburu tarus tuh. Makam abid, makam murid, baburu, baburu ilmu hati, melajari ilmu luarnya bujur sudah, ilmu hatinya pulang baburu. Itu murid ngarannya, makam murid. Makam arif kaitu jua. Luarnya baburu, hatinya baburu sudah. Itu cara pandang, ingatan pulang lawan Allah, baburu. Apabila lolos tiga ini, langsung kena Allah memberikan lawan ikam ilmu nang tanpa atau cahaya nang tanpa perantara, kada baperantaraan lagi. Allah nang memberi kena. Tapi sudah melewati itu tadi, nah, itu. Ikam disini kada kawa sampai ke situ. Dan tiada wasitah atau dengan ilmu nang meluaskan daripada, atau sidin Allah kan ada memberikan ilmu nang meluaskan di dalam akal nang sempurna. Contoh, ikam diberi Tuhan ilmu hikmah. Apabila ikam melewati nang tiga, Allah memberikan di hati ikam cahaya. Cahaya itu kena macam-macam. Ada cahaya itu atau cahaya nang beranak di hati ikam tu ada kalanya ilmu laduni, ada kalanya Allah maandaki cahaya di hati ikam itu ilmu nang maluaskan akal ikam. Artinya ikam jadi urang ahli hikmah. Ada jua, ada jua urang cahaya nang di hati urang tu, imbah diandaki oleh Allah tanpa perantara, orang itu jadi ahli pikir. Ahli pikir ni urang nang ahli tapakur. Bisa jua entah. Jadi macam-macam, terserah Tuhan, tergantung Tuhan menjulung dan tergantung orangnya. Oh ya Tuhan, ini orangnya ahli pikir, diberi Tuhan ahli tapakur. Oh ya Tuhan, orangnya cocok aja mau ilmu laduni, laduni, tapi harus melalui tiga tadi, murid, abid, murid, dan arif. Cakanya umur 100 saja habis di arif aja, belum lagi, belum ujung lagi, belum ujung lagi, hanya sekadar itu aja kan. Bila ujungannya lagi, cakanya umur 100, itu kan kisah umur 100, kita 100 jangan sampai. Ataunya yang daripada segala nang memberi bimbang atau dengan, nah, mun kada kawa jua nya sudah, bergurulah ikam. Arti bersahabat, bersahabat dengan syekh. Bersahabat dengan syekh ini jadi guru. Ada kalanya ikam berguru lawan guru luar, belajar ilmu fikih, tentang fikih ini luas. Fikih ini luas, dari bangun guring sampai handak guring, fikih itu matur kan. Gawian luar nih. Handak guring berdoa, fikih jua melajari. Apabila berdoa berarti memakai bahasa kita, kita orang Islam bahasa Arab, belajar bahasa Arab atau baca Quran, belajar Quran jua nih. Wudu belajar jua, sembahyang kan belajar jua, segalanya. Keluar dari rumah batis kanan belajar jua, masuk ke rumah batis kanan belajar jua, masuk masjid batis kanan belajar jua, keluar masjid batis kiri belajar jua, doanya pulang ada. Kan selalu belajar. Maksudnya di sini ya selalu belajar atau dengan bersahabat dengan syekh. Artinya belajar. Amunnya sekadar duduk-dudukan, lain lah. Dudukan di tanah makan wadai, namanya. Itu lain, itu badudukan ngarannya. Nah, ini belajar. Nah, itu. Apabila kada jua nya sidin, maka ikam handak jua bahir ahli hikmah kada, dibari ilmu laduni kada jua, jadi ahli tapakur kada jua. Anu, ahli hikmah ni malihat apa aja tahu. Nah, itu ahli hikmah ngarannya. Malihat batu tahu, oh, batu ini fungsinya ini, ini, tahu. Ilmu laduni apa aja nya serba tahu. Sorang kada dapat, sorang kada dibari Tuhan, itu kada dibari Tuhan jua. Ahli hikmah kada dibari jua, ahli tapakur kada dibari jua. Kaya apa lagi caranya? Bakawan lawan seorang guru. Guru arti bakawan itu bukan dudukan tadi. Arti bakawan itu belajar. Tetap orang belajar. Belajar nah itu bukan arti bakawan tuh, bakawan dua syekh, jangan ada. Hanya baguru belajar. Orang membaca fikih duduk, orang membaca ini duduk, orang baca tafsir duduk, orang baca tauhid duduk. Nah, itu maksudnya. Kenapa? Karena dari si guru tadi seorang kawa menyerap. Bah, ikam di rumah sorangan baca kitab. Baca kitab sama, kitabnya sama ikam baca. Paling ikam sekadar nang dibaca itu aja, kada kawa lagi maluas-luas, nah, kada kawa maluas-luasakan kan. Belajar fikih, duduk, bujur ilmu luar, kaya baudu, kaya sembahyang, letak, mandi banyu, main najis dan sebagainya. Itu pulang baca Quran. Nah, munnya guru baca Quran duduk di tanah panderan, itu kan baguru surang, sekadar bapander. Panderan nang ngaran baguru nanti Al-Qurannya dibuka dan dibaca. Arti bakawan tadi itu dia belajar. Di situ ikam dapat setrum, dapat cas dari si guru. Bang, ikam kada belajar, di mana ikam tahu? Ayo. Di mana ikam tahu? Kada tahu. Itulah pintunya. Ikam jar sidin kada ada jua nang kaya itu, kada bisa jua tadi. Lalu disuruh basahabat lawan seorang syekh. Arti basahabat ini bukan apa kawan dudukan-dudukan tu kada, itu bakawan, bakawan nyata. Artinya ini nang basahabat ini urang belajar, urang om. Nah, di situ seorang kawan, mun urang munnya gurunya belajar seorang kada, sekadar nang kawan beduduk aja, 100 tahun bakawan dua sidin, nah, kaya itu pang. 100 tahun bakawan, dudukan wara, 100 tahun umur habis, nang kaya itu pang maksudnya. Alim kada jua seorang, ahli amal kada jua, mun kawa bakawan sekadar saitu. Duduk di tanah wadai, ya lah, bakawanan panderan, kena malam bapander. Nah, kaya itu pang sudah. Alim pander jadinya. Kenapa sembahyang, kada baudu? Kada bujur. Apa aja kawan ini udunya luput, maka bakawan dua guru, mun seorang kurang belajar, baumpat. Kada bapander aja nih, awaknya. Orang belajar alim diberi oleh Allah. Orang bawirid, kuat wirid, diberi oleh Allah kasyaf. Orang berkhadam lawan seorang guru diberi oleh Allah karamat. Nah, itu kehebatan baguru. Kehebatan baguru tuh. Nah, tapi nang ngaran baguru tadi lain di tanah. Lain di tanah baguru, minuman, ngopi, itu hanya duduk bakawanan, garunum. Garunuman guru jua tuh, garunum. Garunuman. Dan duduk baca buku, bukunya ada, nang dibaca, nang diterangakan ada, nang didangar ada. Kehebatan orang baguru ni pulang tiga. Amunnya baguru, alim, banyak tetahu dulu. Kada banyak, sedikit. Itu orang belajar tu. Mun belajar yang paling baik bawirid. Gini bawirid bisa, yo banar. Ada syaratnya tu, belajar alim, bawirid, kasyaf, bakadam, diberi karamat oleh Allah. Jadi bakadam ini membantu, nah, bantu. Karamat sebagaimana Allah memberi karamat lawan si guru. Nah, itu tuh. Jadi karamat ini itu, kalau kasyaf kawa dicari, kalau alim kawa dicari dengan sebab belajar, kasyaf bisa dicari dengan sebab wirid. Apa wirid sembahyang biasa tu aja gin, nah, asa nyawa bujur baca. Jangan orang, jangan imam membaca wirid nyawa baranai. Imam membaca parau-parau, seorang komat kamit, komat kamit baca mantra. Bibirnya aja nang bagarak, suaranya kada ada. Oler pangoler banar, mengeluarkan huruf aja pangoler. Huruf sabuting aja kuliah mana? Ujar imam, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Saurang kumat kanik muntung aja nah. Kada jadi apa-apa ai. Nang ngaran mambaca wirid itu mambaca. Nang ngaran mambaca dari mulut kaluar huruf, kaluar suara. Unda ja baca dalam hati, nah, yang mambaca nenta. Nang ngaran mambaca tu kaluar hurufnya, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wiridnya itu aja. Nyawa amalakan hari-hari. Subuh, magrib, isya, zuhur. Bang, la ilaha illallah la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah la syarika lah. Membaca itu kan sama kayak membaca huruf-huruf Al-Qur'an. Sambil mengamalkan Quran jua baca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sambil membaca sama nang kaya baca Al-Quran sudah. Hitungannya sambil melatih bacaan huruf Quran nang ada di wirid-wirid huruf Quran barataan lo tah. Kamu jua pasti nang baca Quran kada apa? Kada baca. Nah, belum lagi wirid nang lain, Ratib Haddad, Ratib Attas, Wirdul Latif, belum lagi Hizib Nawawi, belum lagi kenapa nang dibacai. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah, kadada Tuhan melainkan Allah. La syarika lah, kadada Tuhan tu. Allah ini pulang sekutu, kada nang manyamainya. Dari zatnya kada nang manyamai, dari kejadiannya kada nang manyamai, dan sifatnya kada nang manyamai, dari namanya dan dari af'alnya kadada nang manyamainya. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, kadada sekutu bagi Tuhan. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bagi Allah lah, lahu bagi Allah. Milik Allah lah mulku, kerajaan. Artinya sidin raja. Umpama kerajaan dunia dan kerajaan akhirat, dunia akhirat, nah, dihitung kerajaan, sidin pang raja, rajanya. Lahul mulku, kerajaan ampun pian, pian rajanya. Lahul mulku wa lahul hamdu, dan bagi sampianlah nang wajib dipuji. Lahul hamdu, nang bisi nang dipuji itu nang wajib dipuji sampian, nang baik itu sampian, nang bagus-bagus itu sampian. Lihat manusia baduduk badiri, itu gawian pian, baik banar gawian pian, mandudukakan mandiriakan, walahul hamdu, ulun memuji, bagi pianlah kebaikan sudah. Hamdu yuhyi, pian nang mahidupakan, pian nang maha hidup dan mahidupakan. Yuhyi wa yumit, dan pian mamatiakan, dan pian kada bamatian. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan atas setiap sesuatu pian itu Allah Maha Kuasa. Nah, itu artinya. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kalau inya urangnya sugih, itu kan lahul mulku, kerajaan bagi Allah. Nah, sugihnya nentah, maula nentah. Lahul mulku, kerajaan. Walau yuhyi wa yumiit, wa ala kulli syai'in qadir, habis nentah. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis-salam wa adkhilnal jannata darus salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Mambacanya pulang tadi sesuai nang kaya urang nang kadudukan abit. Mulut mambaca sesuai kaidah bacaan. Antas salam, sampianlah nang bangaran salam, sampian nang bangaran maha keselamatan, sampian nang bangaran maha kesejahteraan. Wa minkas salam, dan daripada sampian juga keselamatan dan kesejahteraan. Wa ilaika ya'udus salam, dan kembali kepada pian jua keselamatan itu. Dari pian dan kembali kepada pian. Wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, ahyina Rabbana bisalam, hidupkanlah kami dalam keadaan sejahtera dan selamat. Ahyina Rabbana bisalam wa dakhalnal jannah wa aminna bisalam wa ahyina bisalam wa dakhalnal jannah antas salam minkas salam wa ilaika ya'udus salam, ahyina Rabbana bisalam wa dakhalnal jannah anta salam, masukkan kami ke dalam surga Darussalam dalam keadaan sejahtera, sejahtera. Tanpa disengaja nyawa berdoa sudah di situ. Jadi selamat. Ahyina Rabbana bisalam. Hidup kami selamat, Tuhan, berilah kami dalam kehidupan kesejahteraan, berikan dalam kehidupan kami apa, keselamatan. Selamat nyawa. Lalu karena nang bangaran assalam nang nyawa baca ini, nyawa nang membaca nang ngaran Tuhan, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam wa ahyina Rabbana bisalam. Nang ngaran sesalam ini kaya nang mengubah perilakunya nyawa. Ibarat ladingnya itu. Nah, batu asahannya Tuhan. Nah, itu lah. Makin rancak, makin rancak nyawa maasah, kembali kepada nyawa jua. Jua. Nyawa ni mancal, mancal, apa mancal lah? Nah, maka kalau mancal-mancalnya, amun masih hakun bawirid, itu pasti kan baubah, ya ubah, baubah, nang maubah siapa? Allah nang maubah. Apalagi kan baca nanti, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Nang Allah nang bangaran Maha Sejahtera, Tuhan nang mambari kesejahteraan. Asal mau mambaca aja, urang tu pasti kena baik, pasti baik ya. Pasti baik. Kenapa jadi baik? Karena Allah nang mambaikakan selama nyawa mambaca dan maasah lawan Allah. Amun nang kada lalu, nya salajur tu. Hati urang macam-macam, yang kada bakal salajur kalo. Kalau masih sembahyang, adanya harapan, mun kada sembahyang lalu macal mana tah? Babangat kelakuan. Dia aja kita mang duit jin dimakan setan. Duit jin makan setan. Baik, ini aja, pas sembahyang, buka, berangkat. Coba kata KTP selamat jua. Allahumma antas salam. Itu kan baca Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Tuhan, berilah kami kesejahteraan dan keselamatan pada waktu hidup. Wa ahyina Rabbana bisalam. Berilah kami kesejahteraan, keselamatan dan kesejahteraan itu Tuhan yang dari pian, pian pang nang bangaran maha kesejahteraan, maha memberi keselamatan. Kepada pianlah kami meminta keselamatan dan kesejahteraan, dan kepada pianlah kembali keselamatan itu jua. Karena nang bangaran selamat pian jua. Jua. Lain selamat nang ditangkap urang lain. Selamat jua tu jin makan anu dah. Tu duit bubuhannya tu, bubuhan duit, duit jin dimakan setan dah. Makan jin setan. Itu aja. Ada lah nang sembahyang balawas kada, assalamualaikum bukahnya. Ya, jangan nyampe baca. Setumat barang Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, atau baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lambat laun kena babaiknya. Apa? Babaik, kenapa jadi babaik? Cuma selama masih mau nang itu dibacanya. Lambat laun Tuhan, mun inya aja kata dia Allah maraki dua Tuhan. Kenapa bila baiknya? Lalu Allahumma antas salam, pian Tuhan yang menyelamatkan, lalu selamat kiranya. Nah, ini kada selamat. Kada selamat ya, jadi bangun tuh. Hah? Buku biaya aja, Pak. Rajakan bagus aja, bapulang-pulang. Tahu tuh. Muncul jua aja deh. Makanya, iya, ini itu tadi ntar lihat ya, sembahyang sama assalamualaikum, buka. Yang duduk, terus itu kan pukul mana jatuhannya ini. Pas sudah berhadap, udah belum lagi apa-apa, basa-basi, baru buka sudah. Dah, ya Tuhan, dia naik ke mana ada apa-apa, aku buka jua. Pas nang kaya itu, buka baru Tuhan. Kan. Jadi jaki nang kaya ini, jaki demam, nah, jaki demam mau ke bandar. Hari Jumat tuh deh. Panjang mana doa. Allah Allahumma sholli ala Muhammad ja. Jadi jaki hadang dulu, hadang. Baingat dulu. Nang manangkap ikam ni polisi kah malaikat? Nang manangkap ikam ni polisi kah malaikat, jaki. Amun nang manangkap malaikat, ayo banyak doa. Mun nang manangkap ikam ni anu, manusia, duit, duit, jaki. Aki Demam ni saksi hidup, dudukan jua aki. Jadi bu, urang ni batakun jua aki. Doa apa aja sekira kawa selamatnya? Hah? Hari-hari baca doa selamat, ya kada, ya kada percaya jua doa selamat, bangaran selamat itu sudah ya kada percaya jua. Jadi jaki kaya ini aja. Kam jaki kaya ini aja. Aku handak batakun satu. Ya, aku kada batakun doa, aku kada batakun sembahyang, jaki. Kada batakun. Aku handak takunakan sabuting, nang manangkap ikam ni malaikat kah, Allah Ta'ala kah, manusia? Manusia ja. Manusia jaki, duitnya disediakan. Jangan nang catuk ikam ni malaikat, ayuha, Allahumma antas salam, wa minkas salam. Coba akan ikam, antas salam, wa minkas salam, urung urang. Urang ni lah gila kuat ja deh. Oke. Aki lawan Aki Demam, Aki Demam nang malajari. Ada urang batakun, jadi jurang. Aku handak sembahyang dulu ja. Oh, jaki mantap banar kawan nih. Kaya nang kada mau apa gitu. Kadang katinggalan waktu, aku handak sembahyang ya. Aki tangah mah, jaki mantap banar kawannya nih. Kalinya jaki hadang dulu. Ikam nih handak sembahyang mahadap Tuhan apa diminta. Kaya ini aja jaki, ikam ada masalah apa lah? Ikam ada masalah nih jaki, berarti kaya ini. Nah, nama jaki ikam siapa? Aku handak batakun tu aja, malaikat kah manusia kah? Mun malaikat jaki nang mangacak, ayo hai kami minta doa, badoa lawan Tuhan. Mun nang mangacak manusia, duit aja. Ojo kan duit setan makan jin, ya kan? Yo, yo, imit, imit. Oke. Apa ke? Senyum aja, oke. Ini jangan kita kembali menyawan doa. Kenapa doa tuh gini? Mana aku panjang-panjang tadi sebelum itu tadi. Jadi kena, nah, saya macal am pipinya. Ini katanya kayak itu pang sudah. Apabila digosok dunia dalam hati, jadi puja dunia apabila inya sampai kena sembahyang nih. Apabila sembahyang, tolong sembahyang, tolong gawian baik nih, inya sampai menyambat ngaran Tuhan, puja dunia, ngalih aku parak kena. Lalu dibiusnya banar, ya, "Assalamualaikum warahmatullah, waalaikum warahmatullah," bukah sudah. Jar Iblis, "Alhamdulillah, satu lo, inya tatipu jauh lawan Tuhan, apabila sudah jauh lawan Tuhan, ya, apa ada lagi?" Kacaki urang apa? Ya, antas salam, wa minkas salam, sudah jelas yakin apa? Nah, tapi itu biasanya duit jin dimakan setan. Nah, jadi dimakan setan. Nama makan kada tahu, duitnya kada tahu. Ada duitnya lagi. Jinnya kada kelihatan, setannya kada kelihatan, duitnya pun kada kelihatan. Tapi orangnya liut, liut. Jadi sugih am jaki. Sama kaya jadi sugih. Kurinah kada sugih ada dah. Dari kita antas salam wa minkas salam dan dari itu jadi bacanya antas salam wa minkas salam wa ilaika yaudus salam. Kada wani tah macal. Ya Tuhan, Tuhan nang managur di hati kena. Tagur Tuhan, Tuhan nang bangaran salam ni managur, ini kada baik, ya Tuhan, ini bagus, ini kada, salah, si salam tu managur kena. Nang ditagur salam ini hati kita tadi di anu Tuhan. Apabila kita membaca itu berarti kita memaraki itu, memaraki sudah melalui lisan kita lah. Apabila kada jua sedemikian, maka bakawan lawan seorang guru, pasti bakawan dia belajar dah. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Pama urang belajar, handak jua belajar ilmu waris, duduk. Urang belajar ilmu faraid, urang belajar tafsir, umpama handak tahu jua ilmu tafsir, duduk. Tapi nang jelas dulu ilmu fardu ain, nang kewajiban ikam dulu. Nang kewajiban ikam ni apa? Itu sembahyang, rukun Islam lah. Itu nang wajib tu mambujurakan gawian luar. Nah, itu pulang ilmu hatinya, mambujurakan ilmu hati. Itu pulang katiga mambujurakan ilmu keyakinan ikam lawan Tuhan. Terus ya kena takuni sudah bahwasanya Allah Ta'ala bersifat jais. Arti jais itu harus saja. Arti harus ini kada pasti. Arti harus ini tasarah sidin. Contoh, Allah mau maulah kita atau maniadakan kita, itu tasarah sidin. Kita diulah sidin, kita nah diulah oleh Allah, kadada manfaat jua bagi sidin kita. Kita kada diulah oleh Allah, kadada rugi jua sih. Jadi Allah Ta'ala maulah kita ni jaiz, bukan wajib. Nang wajib tu sudah 20 sifat, 20 nang mustahil, satu nang jaiz, nang jaiz ni pecah menjadi 10 kaidah. Jadi kaitu tuh. Jadi Allah Ta'ala lawan kita ni kadada apa-apanya. Misalnya, sidin maulah kita ni kadada hubungannya jua. Kalau aku ulah manusia supaya menyebut aku, kada jua. Aku menciptakan manusia supaya manusia ini anu jadi hambaku, kada jua. Buktinya dalam dunia. Kada usah ikam, kada usah ikam ada nah, itu nah bubuhan Nasrani, Hindu, Buddha. Ada kalo tak? Ada kalo? Nah, ada inya di dunia ni. Berarti Tuhan, kenapa jadi kaitu? Ya Tuhan, aku mengadakan manusia ini kada wajib. Kada wajib. Kenapa jadi kada wajib? Bah, harus saja. Maulah, diulah ya kada apa-apa, kada diulah kada apa-apa. Lain. Kalau aja nyawa Allah Ta'ala maulah manusia ini hukumnya wajib supaya ada nang mamuji, kada kaitu. Buktinya orang tahu ada nang lahir, ada nang masih dalam parut, kaguguran. Ada nang umur setahun, mati kakanakannya. Ada wajib. Nang wajib bagi Allah 20 aja. Allah ada, Allah qidam, Allah baqa. Itu nang wajib sampai mutakallim. Mutakallimun, sisanya mustahil dan harus. Harus saja Tuhan tak maulah kita harus. Apa-apa harus. Lawan manusia ni pulang Tuhan kadada maambil manfaat dan kadada mandatangakan mudarat. Umpama diberi oleh Allah Ta'ala manfaat atau maambil manfaat, itu harus saja. Kada wajib. Kalau ya kena. Munnya Tuhan tuh maulah manusia ni wajib, sidin wajib maulah, berarti kada bamatian kakanakan tuh. Nyatanya nanti aja bayi-bayi matian lah. Nah, kenapa? Karena bagi Allah itu jaiz saja. Nah, ini wajib, itu nang wajib di, makanya nang arti i'tiqad itu diyakini ada 20 nang wajib diyakini, ada 20 nang mustahil wajib diyakini, ada sifat jaiz 10 nang wajib diyakini. Diyakini nanti kita harus yakin. Ikam maulah anak, matian ikam. Allah maulah itu, maulah makhluk ini hukumnya jaiz saja. Kada wajib pang bagi Allah. Kaya sidin kada gawian. Dasar urang kalah, itu kalah lah. Kada nang memuji Tuhan, kan aja Tuhan dia kada dipuji kan kada apa-apa jua. Ada man Tuhan lawan kita ni kadada maambil manfaat dan Tuhan lawan kita kadada maambil mudarat. Ikam kada sembahyang, Tuhan kada bahalus. Ikam kada puasa, Tuhan bahalus, kada jua. Ikam banyak banar bisi amal, Tuhan balamak, kada jua. Malahan nyawa nang baamal ni pulang tatipu amal. Nyawa baamal, kira nyawa dalam hati nyawa sombong, oh, nang baamal aku. Nah, luput jua pulang. Baamal tatipu, ya tetap. Kalau orang sudah duduk di arif itu bedanya. Hanya kawa bajikir, inya baca Quran dan lain sebagainya. Lu jikirnya bujur, huruf-hurufnya bujur, tadi lah Al-Qurannya bujur, tapi hatinya selalu ingat bahwasanya aku ini bukan aku jua nang membaca dalam hatinya, cuma sekadar bantuan Tuhan jua. Tuhan nang membantu, jangan Tuhan kada membantu, aku kada kawa membaca. Orang ubahnya ke situ. Kada kita kada. Banyak amal, wah, bajikir 100.000, oh, kapanasan ujungnya. Atau kau banyak amal, lalu timbul sombong, kan baguru. Belum hati rasa bangga, rasa terbanyak seorang pada orang baamal. Nah, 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 bahaya jua. Makanya Tuhan itu lawan kita ini maadakan orang Islam, nah, ada jaiz saja. Kenapa jadi jaiz? Jakanya manusia ini mambari manfaat lawan Tuhan, kira-kira hukum wajib jakanya, jakanya manusia nih kawa mambari manfaat lawan Tuhan. Siapa nang kawa mambari manfaat lawan Tuhan? Tuhan nang mambari manfaat lawan kita. Adanya seorang pang, kalau aku bajikir, nah, aku mambari manfaat lawan Tuhan supaya ngaran Tuhan bagonol, kada. Kada, kada bagonol, nyawa kada sembahyang, tetap jua Tuhan bagonol. Nyawa sembahyang, kaya itu jua, nyawa kada sembahyang, Tuhan kaya itu jua. Kada berubah-ubah, paling nang rugi nyawa jua. Nyawa jua nang rugi, nyawa kada sembahyang, nyawa jua nang rugi, Tuhan kada rugi. Unda jar nang marugiakan Tuhan, unda kada sembahyang. Iih, jar Tuhan, nang hidup nyawa kah unda kah? Nang tanggung jawab unda kah nyawa kah? Unda tunjun tadi jar Tuhan, maulah nyawa ni hukumnya jaiz haja. Unda adaakan kah, kada kah? Kada papa jua, kada wajib jua nyawa ni ada di dunia. Nah, buktinya ja nang bamatian tuh, karena hidup, karena ada nang mati, ada nang hidup, nang mati, hidup, mati, mati, hidup, ya tuh. Karena kada wajib. Allah maadakan kita ini kada wajib, kita banar ai lagi. Hidup diadakan Tuhan untung, banyaki basyukur. Arti basyukur itu menggunakan nikmat kepada ampun nikmat itu tadi digunakan. Apabila kada kawa tiga dari miskin, maka hendaklah ikam bakawan atau baguru dengan seorang guru, seorang guru. Itu tah. Dan yang demikianlah jalannya. Dan kata Syekh Abu Madyan rahimahullah ta'ala, bermula Syekh itu urang nang memberi khalis akan dikau dengan segala perangainya. Nah, seorang guru ini kena melajari ikam cara ikhlas. Cara ikhlasnya tuh bukan tanpa sidin menyuruh, tapi dari tingkah laku sidin. Nah, itu tuh. Jadi karena dari si guru itu kontak kepadanya, pada nyawa, dengan syarat nyawa tadi pada belajar kaya apa kontaknya. Lampu tuh andak dalam rumah, lampu dalam rumah dinyalai, nang banyala nang dalam rumah kah, nang tarang di tanah kah? Di mana tarang? Di rumah, di luar kada. Itu pang tadi tuh. Mun nyawa kada belajar kaya apa? Lalu nyawa nih kada, nyawa kada kawa lagi jalan ikhlas, atau nyawa abid kada bujur, murid kada bujur, arif kada bujur, saraba kada nang bujurnya. Tapi dengan nyawa bakawan dengan seorang guru, maka khalis si guru itu berpindah kepadanya nyawa. Asalnya nyawa bahari baamal, tapi munnya ada hajat hanyar baamal lawan Tuhan. Umpama, tapi karancakan nyawa baguru, karancakan bakawan dua guru, bakawan ini ya, urang duduk, urang belajar, surang duduk, urang bawirid, surang duduk, urang sembahyang, surang bajamaah di situ. Sedikit banyaknya ikhlas nang dibari oleh Allah lawan si guru, nyawa dibari jua. Kaya apa amal si guru, sedikit banyaknya nyawa dibari jua. Umpat pada waktu belajar, dibari ilmu nang kaya, sedikit banyaknya nang kaya ilmu nang Allah barikan lawan si guru. Umpat pada waktu baibadah, itu sedikit banyaknya mengontak ibadah sedikit apa, kada banyak, sedikit sebagaimana ibadah si guru. Umpat di wirid, sedikit banyaknya Allah memberikan kasyaf jua nyawa sebagaimana Allah memberikan kasyaf sama si guru. Nyawa aja kita. Tapi namanya koler ini kada kawa bamalah. Oh, bapak. Mana? Mau handak kasyaf, wirid. Alim, menuntut ilmu. Handak bakaramat, kadang. Lalu kena ikam jar sidin, apabila ikam melalui jalur guru tadi, nah, lalu akhirnya ikam kada ngalih, kada ngalih. Jadi seolah-olah si guru itu nang mambarasihi ya. Ikam nembok, ikam baparak dua lampu, maka nang tarang di ikam, kalau nang tarang, ada lampu nang tarang, ada. Lampu itu sudah tarang badahulu, badahulu nyawa duduk di benang lampu, nang tarang tu nyawa hasil, nyawa jua duduk di padang urang ahli wirid, nang kasyaf nyawa jua. Adalah. Nah, ini salah satu, ada jua bahari itu orang mana. Tapi orang ini ilmu luarnya bujur sudah, fikihnya bujur, cara bewudu bujur, bayangnya bujur, apanya bujur, apanya bujur, sudah baca Quran hurufnya kalau tepuk huruf dan lain sebagainya, ibadah hari-harinya bujur, begitu inya setiap kali beribadah hatinya ini macam-macam, ada timbul sombong, ada timbul takabur, ada timbul ujub minta lihat lawan urang, ada nang bangga diri, ada nang ria. Maobati kada kawa, maobati kada kawa. Gurunya pun nya kada tahu, di mana ada guru nang kawa maobati hati nanya. Buat maobati hati ini guru tarekat ngarannya tuh. Obatnya bubuhan guru tarekat, seorang gurunya kada bisi. Ibarat ada jua no, belum tentu diterima kalau kurang syarat, kalau kurang syarat. Nah, orang bahari lalu umpat guring di rumah si guru. Walaupun satumat, walaupun kada guring jua, pura-pura guring, yang nang ngaran urang guring tu mata dipajamakan. Walaupun talinga masih mendangar, tapi dengan niatan hati, mudah-mudahan oleh urang ini, urang ini urang bahari ilmu luarnya bujur. Bujur dah, tapi inya masalah hati kada kawa. Macam-macam, kada penyakit nang timbul dalam hati nang apa, nang lain nang timbul atau kada tahu. Mencari obatnya ngalih, mencari obatnya nih, nah, ada apa obatnya? Siapa obatnya? Ya buhan guru-guru ahli tarekat itu nang kawa mengobati. Arti mengobati itu nang membimbing, kena jikir sekian, ini sekian, ini sekian. Seorang mencari ke mana nih guru nang kaya itu. Ada orang bahari ini umpat guring rumah guru, kalau 5 menit. Nah, nang ngaran urang guring itu mata apa? Dipajamakan, bapajam mata barang, tapi dengan niat mudah-mudahan hatiku berhasil sebagaimana anu barakat si guru. Jadi seolah-olah si guru nang berhasil. Jadi, kaya itu juga gawian, akhirnya berhasil sendiri, berhasil, karena baparak lawan lampu. Mun nyawa bagana sorangan barasih kawa lah. Nyawa ni garing, obat kadada, paksa manyanda. Apabila ada doktor, pasti nyawa kada waras, paling uyuh sembuh lah. Nah, obat dibari ini, dibari urang. Amun nyawa kadada, mun dianu, siapa nang dianu? Ayo. Nah, itu kalau lalu itu sidin nang ngaran si guru ini kena ada mambari khalis akan dikau dengan segala perangainya. Artinya, walaupun si guru itu kada mambari aba-aba, kada mambari aba-aba, kada mambari aba-aba. Contoh, guru malajari, guru nang malajari bawudu itu kan mambari aba-aba kalau mambari praktek nang kaya ini bawudu, ini batisnya kaya ini, ini basuh muha, itu kan ada aba-aba. Kalau guru bubuhannya ini, ya tadi, tanpa mambari aba-aba, tanpa mambari aba-aba, cuma sekadar isyarat, isyarat kada jua. Pokoknya mun bapakai aja, mun baparak dua lampu, seorang umpat jua tarang, habis gitu aja. Artinya, seorang nang kada tapi ikhlas hati atau setiap kali beribadah bapanyakit, walaupun nang ilmu luarnya bujur tadi nah, sudah bujur, cuma ilmu luarnya belum bujur no, lain lagi ta, paksa mambujur, paksa mambujuri dulu ilmu luar. Tadi nang ini kan nang di hati, nang di hati dia bujur, tapi luar bujur, nah, itu. Munnya luar kada bujur, paksa belajar, belajar bahasa, cari pulang guru nang mambujuri nang di luar. Lalu kada jar sidin orang nang mambari khalis akan dikau dengan segala parangainya, walaupun si guru tu kada bapadah atau kada baapa, itu ikam baparak di lampu warna putih, maka ikam manjadi tarang dengan warna putih, itu aja. Ikam baparak lawan lampu nang warna habang, maka ikam tarang jua dengan cahaya nang warnanya habang. Ikam nih kada ikhlas. Ya kalau tak bakal baburu tu dah. Lalu datanglah ikhlas dengan sendirinya barakat si guru tadi. Atau ikam dalam ibadah, umpama hati ikam tu sombong atau sum'ah atau apa, baparak ini ya belajar tu dah. Lalu si guru tadi nang mambarasih, mambarasih, hilang sombongnya, hilang takaburnya. Nah, itu tuh. Apabila luarnya sudah bujur. Mun luarnya belum bujur kaya apa? Bawudu, siapa guru ikam? Ini balum lah. Ikam bawudu, siapa guru ikam? Itu pulang mampraktik-akan lah, kaya apa prakteknya, ingatlah ikam. Ya, akhirnya ujung-ujungnya ilmu itu kena berataan bukah lawan si guru. Itulah yang dikatakan panah lawan guru. Contoh kaya ini aja nah. Ikam tu baca Quran, maulah ikam baca Quran itu semau ikam, sakahandak ikam, hurufnya terserah ikam, maulah ain, a, o, a, terserah ikam aja. Indah uyuh tadi, supaya jangan banyak teguran, terserah ikam membaca. Maulah? Kada mau. Pasti atas bimbingan si guru. Ini apabila nang kaya kutu, atau nang kaya tahu kutu ini, ini huruf hamzah. Hamzah ini kawa dibaca. Kalau huruf alif lurus, kada kawa dibaca. Cara membaca huruf alif nang kaya ini di si guru. Guru kalau menjelaskan tak, kan ada praktek kan tak? Nah, setiap kali membaca huruf-huruf yang sudah diajarkan lawan oleh si guru, pada waktu nyawa maulangi, wajib nyawa maingatakan si guru tadi pada waktu nyawa maulangi lah. Umpama hari ini nyawa anu belajar Quran, umpama lima huruf, huruf alif. Ini jar gurunya, ini huruf anu alif. Anu alif ini kada kawa dibaca, kalau hamzah kawa dibaca. Hamzah ini dua alif beda. Alif ini lurus anu tihang, kalau hamzah dua kutu kawa dibaca. Itu anu ini huruf ba, cara membacanya ba, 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 jar si guru. Ta, ta, ta. Berapa huruf guru pelajari, bulik nyawa ke rumah. Nyawa ulangi, wajib nyawa setiap kali maulangi, wajib maingatakan si guru, mencontohakan tadi kaya apa muntung sidin, ingatakan makanya sudah membaca. Apabila kada, kada kawa panah, kada kawa berpanah lawan si guru, lalu akhirnya dalam hati setiap kali membaca seolah-olah nyawa terus nang membaca, bukan si guru, bukan si guru nang membaca kena, akhirnya nyawa terus. Apabila lawan si guru kada kawa, kaya itu nyawa panahnya, lawan Rasulullah kada kawa jua. Kada kawa jua Nabi jua. Nah, itu jalurnya. Mun lawan guru, makanya orang melajari praktek, lah, ilmu praktek, ilmu bawudu, ilmu sembahyang, ilmu baca Quran, itu diitihi. Nah, kalau boleh jangan baca supaya detik per detik itu terekam dalam ingatan, itu ngarannya panah lawan si guru kena. Jadi kena seolah-olahnya kena lawas kelawasan, lawas kelawasan. Jadi seolah-olahnya nang membaca, apa nang membaca, seorang baca atau seorang wudhu atau seorang sembahyang, akhirnya bukan seorang lagi dalam hati, tapi si guru, si guru nang baapa itu. Kada seorang lagi. Tapi itu, itu pang kuncinya. Ilmu parak, ilmu luarnya, setiap apa-apa diitihi guru kaya ini, basuh tangan, basuh muha kaya ini. Tapi belajar, lain guru handak bawudu diitihi, lain nyata. Guru ja wudu ja itihi, jangan kita turuti. Karena itu kan belajar itu maitihi urang bawudu. Ini jangan ini nah, orang belajar bawudu dari nol, jar guru malam anu kita belajar bawudu. Cara bakumur-kumur, ini doanya. Jadi munnya orang handak baguru dari awal ke akhir, mereka mandi-mandi nih, guru melajari. Lalu akhirnya panah lawan si guru, panah lawan syekh. Jadi, handak baapa-apa, baamal, baibadah, bahyang, baca Quran, baca Yasin, baca selawat, kada lagi dalam hati ini seorangnya nih, nah, kadada. Tapi si guru seolah-olah si guru nang membaca, membaca kita, pas seorang pintar karena si guru. Seorang bisa karena sibuk, seorang tahu huruf karena sibuk, seorang kawa melapalakan huruf-huruf ini karena sibuk, sibuk melajari. Coba yang kada baguru tahu lah. Nah, nah, nah. Kaya itu jar Nabi kena, nah, ini jalurnya jar Nabi kena. Amunnya lawan guru aja kada kawa, nah, apalagi lawan Rasulullah. Nah, jar Rasulullah, mana dua nabinya kena. Kalau lawan Syekh pertama tadi itu jalannya lawan Allah kena, tauhid jalurnya, tapi ilmu luar bujur itu dulu. Ternyata punya lawan Nabi, lawan si guru itu kena nyawa, lawan Rasulullah itu jalurnya pulang. Jadi hidup tuh kada ada kesunyian, Allah ada, Rasulullah ada, ada jauh berata. Seorang ada sejauh Rasulullah di Madinah itu seorang kada tahu caranya. Cara pertama itu tadi, ya tadi lawan si guru dulu. Nah, lawan si guru, kataraan kita ni guru tu pang sudah. Guru aja. Guru rumah. Guru aja. Guru tu tahan aja guru, guru rumah. Asa jalan duit setan makan jijik lah. Oke. Nah, penting ya. Maka itu juga lawan Rasulullah, ikam lawan Rasulullah kada suah melihat, bertamu kada suah, kada melalui jalur si guru jua. Nah, nah, nah. Kataranya situ. Nyawa pulang kada kawa bawudu, kada kawa sembahyang sebagaimana sembahyang Rasulullah, mun ikam balum bapanah lawan si guru. Nah, si guru jua lah. Nyamunnya ilmu praktek itu, ilmu praktek tu ada baguru, nah itu sebisa mungkin jangan tapajam talinga, mata kada tapajam, talinga kada tertutup. Karena situ kadudukan panah lawan si guru kena. Apabila panah kawa lawan panah si guru, akhirnya ikam kada kawa panah lawan Rasulullah sallallahu. Nah, contoh, itu contoh aja lah. Lawan kena akhirnya kan apabila kawa panah lawan si guru nana, itu kada jauh lah, kada lawas kan panah lawan Rasulullah. Sekalipun ikam kada suah malihat Nabi, sekalipun ikam kada suah ka Madinah, amun kawa panah lawan si guru, iya tu dah. Kada jauh jalur ini tuh. Tapi mun ikam aja tadi baca huruf ini, aku tadi banyak umpama ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ingatakan, sebelum bacanya ingatakan, oh, gurunya melantung belajar huruf alif ini, muntung sini kayak ini, suara sini kayak ini, hanya langsung baca. Mau hanya maulangnya. Jadi kan sebelum sudah membaca di rumah itu seolah-olah si guru ini ada di higa melajari. Surang baca, baca, baca terus. Akhirnya mun salah, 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 salah surang mana punya nah. Ya ada sama nang kayak nonton TV, sebelum aku menonton TV, ada TV-nya kalau tak, kada mau tasal, kada mau tasal, mun nyawa seorang aja ya, aja jalan nah. Nah, itu akhirnya kada disediakan si guru. Karena wayah ini kada ada lagi guru-guru nang ahli tarekat, maka sidin umpama ikam umpat guring atau batawasul atau minta bantuan lawan si guru, maksudnya sejuta ibu bapak semua keluarga, ya ampun Allah, mudah-mudahan lagi hajat-hajat dunia, ya ampun Allah, mudah-mudahan lagi hidup beriman, beriman, dan mudah-mudahan di akhirat nanti dikumpulkan beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berbeda. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa faqihna fid din tawil. Allahumma faqihna fid din tawil, faqihna fid din wa ilm tawil. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika ya abada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Rabbil alamin. La ilaha illallah. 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 Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله.